Alum kơkuh kơ jih jang ƀing găp kar ƀing djuai pul. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng kâo bơni laĭ jăk kơ jih jang ƀing găp dưi mđing dlăng laih hơdră mđung rup anai. Snăn, anăn anai jing lĕ drei thâo hlăm hruê 13 mlan 1 thŭn 2026. Anăn anai jing lĕ pul drei MSFJ hmâo kâo dưi nao hlăm ñu pia lĕ buổi điều trần kơ Ủy ban Tự do Tôn giáo Toàn cầu. Anăn anai jing msĕ si sa tơlơi yuôm bhăn êdi mơ̆ mă. Anăn anai jing lĕ si ngă tơlơi dưi nao bi kƀĭn anai. Anăn anai jing lĕ ñu mâo djŏ ih nih, djăp pô čang nao dưi nao ôh ai. Anăn anai jing lĕ mnuih anai jing msĕ si arăng pia lĕ ñu đặc biệt, arăng quan tâm. Anăn anai jing tơlơi brei, tơlơi dưi thâo ƀuh tơ anai, anăn anai jing msĕ si kơnuk kơna Mi arăng quan tâm kơ drei. Anăn anai jing lĕ laih lĕ dŏ arăng ba wơ̆t Y Quynh, wơ̆t pơ Việt Nam. Anăn anai jing msĕ si sa tơlơi bi kdjăt kơ jih jang wơ̆t kơ kơnuk kơna Mi, leh anăn kơ pŭt čar gum msĕ mơh. Anăn anai jing sa tơlơi măk ƀai, mă bruă mbĭt ñu pia lĕ transnational repression. Anăn anai jing msĕ si kơnuk kơna Việt Nam hŏng kơnuk kơna Thái đi mă bruă mbĭt djŏ mơh. Anăn anai jing ngă tơlơi bi wĭt ayŏng adei drei msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dăp. Anăn anai jing msĕ si sa tơlơi ênguôt kơ jih jang tơlơi anăn. Anăn anai jing lĕ drei ƀuh sa čô mnuih amâo mâo ngă tơlơi soh ôh. Ƀiădah diñu bi msoh anăn diñu lač kơ jing sa čô mnuih pơrat kơ yua dŏ tơlơi arăng pia lĕ mnah phao dŏ gưl êlâo dih. Anăn anai jing lĕ ñu ƀuh laih tơlơi diñu ar lei di mơ̆ mă. Anăn anai jing lĕ msĕ si pul MSFJ drei dưi bi hưn mdah hĕ tơlơi jhat diñu ngă pơ lăn dap kngư kơ ayŏng adei phung đăo, leh anăn kơ jih jang ayŏng adei khua pô mtô mkăn đa msĕ mơh. Anăn anai jing tơlơi diñu ngă snei, anăn anai jing lĕ tơlơi diñu čang bi kđăr hĕ, arăng pia lĕ khuă hĕ ƀơgei drei, drei amâo mâo dưi blŭ hưn mdah ôh. Anăn gah diñu dưi lŏ ngă jhat lu hĭn êjai. Anăn anai jing sa tơlơi amâo mâo djŏ leh anăn tơlơi amâo mâo tăp mđơr. Anăn anai jing msĕ si drei thâo hlăm dŏ hiến pháp Việt Nam, anăn anai jing msĕ si thŭn 2013, anăn anai jing hlăm kdrêč ñu pia lĕ 23, 24, anăn anai jing msĕ si tơlơi găr kơ anak mnuih, tơlơi găr kơ tơlơi đăo. Anăn anai jing yuôm bhăn êdi mơ̆ mă, tơdah drei ƀuh kơnuk kơna diñu dưi arăng pia lĕ ngă djŏ msĕ si tơlơi phiăn. Anăn anai jing lĕ tơlơi phiăn diñu pô bi kbiă ƀiădah diñu amâo mâo ngă ôh. Anăn anai jing lĕ msĕ si drei ƀuh tơlơi amâo mâo djŏ. Anăn anai jing pul MSFJ bi hưn mdah. Anăn anai jing si ngă tơlơi yuôm bhăn êdi mơ̆ mă, drei ngă bruă kơ tơlơi găr anak mnuih, leh anăn tơlơi dôk dơ̆ng kơ mnuih arăng pia lĕ arăng dôk ktư̆ juă, kpĭ kpiêt. Anăn anai jing lĕ čang brei arăng dưi hdơr nanao kơ ayŏng adei drei grăp thŭn. Tơdah drei bi mĭn ƀuh lĕ, drei amâo mâo hưn mdah ôh tơlơi arăng ngă jhat kơ anak ƀuôn sang drei. Hlei srăng dưi thâo hĕ? Anăn anai jing lĕ tơlơi drei hưn mdah kơ pŭt čar gum, hưn mdah kơ kơnuk kơna Mi, anăn anai jing yuôm bhăn êdi mơ̆ mă. Anăn anai jing lĕ laih lĕ tơlơi kâo bi kƀĭn hlăm hruê 13 mlan 1 thŭn 2026 anăn. Anăn anai jing lĕ hlăm hruê 20 mlan 1 thŭn 2026. Anăn anai jing lĕ kơnuk kơna Việt Nam diñu čih hră hlăm báo diñu anăn báo Công an Gia Lai. Anăn anai jing lĕ diñu lŏ plăk wĭt, diñu ăl ngêñ tơlơi dŏ kâo hưn sĭt anăn. Anăn anai jing lĕ diñu čih đa ñu lač ê, tŭk tŏl ê, ñu lač ê, si, ñu lač đa pô duah mčeh, pô duah luar, ƀiădah lĕ jih jang tơlơi anăn diñu amâo ƀuh ôh, diñu amâo lŏ mâo ksiêm wơ̆t ôh tơlơi diñu ngă sat jhat kơ gŏ sang kâo, amâodah lĕ kơ jih jang ayŏng adei mkăn đa msĕ mơh. Anăn anai jing tơlơi diñu duah mčeh jih êlan diñu duah lač anăn. Anăn anai jing lĕ tơlơi kâo ngă anăn anai msĕ si čang sa tấm vé ñu lač lĕ định cư tại Mỹ. Anăn anai jing drei ƀuh tơlơi anai msĕ si tơlơi kâo čang tlao mơ̆ kâo čang dlăng. Anăn anai jing lĕ msĕ si lĕ êlâo kơ kâo nao čar Mi anăn, anăn anai jing lĕ kâo nao grăp roh čar leh. Ƀiădah lĕ ti Việt Nam si ngă tơlơi diñu lač, diñu lač phít vượt biên, diñu duah lač čang joh bi mjhat kơ ƀuôn sang djŏ mơh. Ƀiădah lĕ diñu amâo thâo ôh, anăn anai jing lĕ kâo mâo hră mơar, kâo mâo visa. Anăn anai jing ñu pia lĕ hợp pháp, anăn tơdah kâo jing sa čô mnuih ñu pia lĕ đuaĭ nao msĕ si mnuih mkăn anăn, anăn anai jing lĕ ñu bất hợp pháp, kâo amâo dưi nao čar anai, kâo amâo dưi nao čar mkăn djŏ mơh. Anăn anai jing lĕ drei ƀuh kơnuk kơna ñu jih êlan tơlơi ñu duah luar kơ ƀuôn sang. Ƀiădah lĕ tơlơi diñu duah luar ñu pia lĕ không có hợp lý. Anăn anai jing lĕ drei ksiêm tlă. Anăn anai jing ayŏng amai adei ah, drei thâo, drei dôk ti lăn dap kngư drei, hlăm kơnuk kơna Yuăn klin, ñu arăng pia lĕ ktư̆ juă drei êdi mơ̆ mă. Anăn anai jing lĕ drei dôk lu blư̆ đa drei dôk hlăm êa êkar, ƀiădah lĕ drei amâo mâo thâo ôh drei dôk hlăm êa êkar, drei bi mĭn ƀuh drei dôk hlăm êa ngeh. Kyua dah lĕ drei jing lĕ mnuih ƀuôn sang drei, drei bi mĭn ƀuh lĕ drei mâo djăp mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, drei djăp arăng pia lĕ mâo bruă năng ngă hlŭn kơ kơ Yuan klin. Anŭn anai drơi pơmĭn djăp laih tơm anŭn. Ƀiădah ơ ayŏng amai adơi ah, tơlơi anŭn mơ̆ hmâo djăp ôh ai. Arăng pơhiăp lĕ lŏn ala drơi, jih jang mơnơ̆ng dŏ drơi anŭn, arăng klĕ mă jih laih. Anŭn anai jing msĕ si lĕ drơi, jih jang ayŏng amai adơi drơi, drơi phải thâo ƀuh. Si ngă anôk drơi dŏ hĭ anai lĕ, drơi dŏ hlăm ia kar lĕ, mơ̆ dŏ drơi dŏ hlăm ia êngeh. Anŭn anai jing lĕ hĭ anai, kâo laĭ sĭt kơ jih jang ayŏng amai adơi drơi. Drơi dŏ hlăm ia kar, ƀiădah lĕ drơi pơmĭn ƀuh drơi dŏ hlăm ia êngeh. Mơ̆ dah lĕ jih jang mơnơ̆ng drơi pơmĭn ƀuh mơnơ̆ng drơi hmâo anŭn, drơi pơmĭn laih djăp laih tăp anŭn. Ƀiădah lĕ ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi, drơi sang luč jih jang mơnơ̆ng anŭn. Drơi sang mlih tơlơi mĭn drơi. Anŭn anai jing lĕ ñu pơhiăp lĕ cộng sản, anŭn lĕ ñu čang bi mlih tơlơi mĭn drơi. Anŭn anai jing lĕ drơi tui hloi ti ñu. Ƀiădah lĕ tơlơi djŏ, drơi mơ̆ lŏ thâo ƀuh tơlơi djŏ. Tơlơi jăk, drơi mơ̆ lŏ thâo ƀuh tơlơi jăk. Yua dah lĕ jih jang mơnơ̆ng dŏ tơlơi jăk djŏ anŭn jing lĕ arăng bi mlih mdê laih sơai. Anŭn jing lĕ hlăm hrơi 2, hrơi 3, mlan 2, thŭn 2026. Anŭn anai jing lĕ grăp thŭn ti DC hmâo tơlơi bi kƀĭn prŏng. Anŭn anai jing lĕ srăng hmâo ñu hmâo lu snăk, arăng pơhiăp lĕ msĕ si khua grăp boh čar phung djă akŏ kơ sang kƀĭn kơ grăp boh tơlơi đaŏ. Anŭn anai jing srăng hmâo tơlơi bi kƀĭn kơ anŭn anôk. Anŭn anai jing anôk arăng dưi hmâo tơlơi bi mjĕ mjuk, mă kiêng kngan, bi mlih email, lŏn mrô điện thoại. Čang mă bruă mbĭt, ñu pơhiăp lĕ hriăm tơlơi si ngă tơlơi truh kơ diñu, si ngă tơlơi diñu dưi mlih tơmơ̆ng dŏ tơlơi diñu ngă anŭn, ñu pơhiăp lĕ xã hội dân sự. Anŭn anai jing lĕ čang hmâo tơlơi bi mlih. Anai hmâo tơlơi bi hriăm. Anai dih hriăm tơlơi truh kơ ƀuôn sang drơi ti Việt Nam, ti lăn dap kơngư kơ Đêga drơi. Lŏn lĕ drơi hriăm tơlơi truh kơ diñu. Si ngă tơlơi diñu hmâo tơlơi dưi, si ngă tơlơi diñu ka dưi hmâo tơlơi dưi. Anŭn anai jing lĕ anôk, anŭn anai anôk drơi dưi bi blŭ, bi hmư̆. Anŭn anai jing lĕ mơ̆ng anŭn kâo hmâo tơlơi bi blŭ, lŏn bi hmư̆ brơi kơ ayŏng adơi drơi, msĕ si lĕ Y Quynh Ƀuôn Dăp, lŏn lu kơ ayŏng adơi mkăn đa dôk pơ sang krư̆ msĕ mơh. Anŭn anai jing lĕ msĕ si đa kâo dôk ti kơnưr, lŏn blŭ, lŏn lĕ lu arăng hmư̆, arăng thâo. Anŭn anai jing sa tơlơi yôm ayŏng amai adơi. Msĕ si, anŭn anai jing lĕ msĕ si USCIRF, USCIRF lĕ jing lĕ ñu bộ phận ñu chịu trách nhiệm ñu mă bruă kơ về vấn đề tự do tôn giáo toàn cầu. Anŭn anai jing lĕ ñu hmâo êpul mă bruă kơ grăp boh čar. Anŭn anai jing msĕ si hmâo êpul ñu mă bruă. Ñu lĕ msĕ si tổ chức độc lập. Ƀiădah lĕ ñu lĕ một bộ phận kơ lăp bruă hlăm kơnuk kơna Mi mơh. Diñu srăng hmư̆ tơlơi truh kơ ană ƀuôn sang drơi, kơ tơlơi hmei blŭ anai, kơ tơlơi drơi lač anai. Anŭn anai jing lĕ ñu srăng mă bruă ñu pia lĕ the policy maker. Anŭn anai diñu srăng bi mjing msĕ si sa tơlơi phiăn. Anŭn anai ñu srăng mă tơlơi phiăn anŭn, ñu srăng brơi ba kơ ñu pia lĕ kơ Amy Chil. Ba kơ Amy Chil anŭn yơh, anŭn anai jing lĕ arăng srăng mjing tơlơi phiăn srăng blŭ hŏng kơnuk kơna Việt Nam. Anŭn anai jing lĕ čang brơi diñu ngă djŏ tơlơi phiăn diñu kơ arăng srăng hmâo tơlơi bi mjĕ mjuk kơ tơlơi pia lĕ kơđi čar mă bruă kơ mơ̆ dah lĕ tơlơi kơ dŏ phao kơtuang, mơ̆ dah lĕ kơ bruă pia lĕ mjĕ mjuk kơ tơlơi duah ƀơ̆ng. Anŭn anai jing lĕ bruă anai bruă kơnuk kơna Mi hŏng bruă Việt Nam hŏ. Djŏ bruă drơi ôh, ƀiădah bruă drơi si ngă jing anŭn lĕ jing drơi hưn tơlơi arăng ngă čhat kơ ană ƀuôn sang drơi kơ kơnuk kơna Mi. Arăng srăng mă bruă về vấn đề ñu pia lĕ chính sách, ñu pia lĕ ngoại giao. Anŭn anai jing sa tơlơi yôm phăn ai di mĭ ma. Anŭn anai jing lĕ drơi pơmĭn ƀuh lĕ, si ngă phung anai diñu blŭ nao, diñu hưn nao kơ kơnuk kơna Mi, hưn nao kơ ƀut čar gŭm, arăng ƀơ̆ng hă mơ̆ ƀơ̆ng ôh, drơi mơ̆ mơ̆ thâo ôh. Anŭn anai jing lĕ kơ yua dah drơi mơ̆ mơ̆ thâo săng ôh si ngă tơlơi phiăn arăng mă bruă. Anŭn anai jing tơlơi mơ̆ hưn anai yơh, anŭn anai jing sa tơlơi yôm arăng srăng bi mjing ñu, ñu pia lĕ msĕ si lịch sử kơ tơlơi arăng ngă čhat kơ ană ƀuôn sang drơi. Anŭn anai jing lĕ mơ̆ng anai drơi mơ̆ mơ̆ ƀuh kết quả ñu pia msĕ si trực tiếp ôh. Ƀiădah jing sa tơlơi yôm, tơlơi drơi dưi hưn mdah, tơlơi drơi dưi bi mjing hră mơal. Anŭn anai jing tơlơi arăng srăng djă pioh, grăp thŭn, grăp thŭn arăng srăng čih báo cáo. Anŭn anai jing lĕ arăng mguôp. Anŭn anai hmâo lu snăk si ngă tơlơi arăng phat kơđi kơ kơnuk kơna Việt Nam. Anŭn anai jing msĕ si tơlơi arăng bi kơpĭ kơpiêt. Msĕ si ñu pia lĕ, em pia lĕ, mrô anai msĕ si ñu pia lĕ áp thuế quan. Mơ̆ dah lĕ arăng lŏ čăm jĕ mjuk ôh. Mơ̆ dah arăng lŏ dưm kơ Việt Nam ñu pia lĕ danh sách cần quan tâm đặc biệt, theo dõi đặc biệt. Mơ̆ dah lĕ CPC. Anŭn anai jing lĕ drơi ƀuh tơlơi yôm. Lĕ anŭn lĕ tơlơi arăng srăng kơ kơđăl visa kơ mơnuih dŏ arăng pia lĕ quan chức nhà nước Việt Nam. Anŭn anai jing ngă čhat kơ ană ƀuôn sang drơi, ngă čhat kơ tơlơi đaŏ. Anŭn anai jing msĕ si sa tơlơi yôm, tơdah drơi pi gum gôp drơi mă bruă bĭt. Laih anŭn lĕ kâo čang lŏ wơ̆t laĭ kơ jing ayŏng adơi drơi. Anŭn anai jing msĕ si drơi ñu drơi hmâo añ pĕl hội thánh tư gia pơ lăn tơpơngư drơi djơ̆ mơ̆. Hội thánh anai, hội thánh dih, hội thánh dih. Anŭn anai jing lĕ drơi tơlơi đaŏ drơi, anŭn anai jing lĕ drơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, drơi dŏ kơ sang hĕ, mơ̆ dah tơlơi drơi ngă tơ anai tơ dih. Anŭn anai jing lĕ hmâo hmâo soh hĕ ayŏng amai adơi ah. Drơi akâo kơ kơnuk kơna, hră mơar, ñu pĕl lĕ giấy phép hoạt động. Anŭn anai jing sa tơlơi jăk drơi akâo, ƀiădah drơi thâo jing laih drơi akâo anŭn lĕ diñu hmâo hmâo brơi ôh. Ƀiădah diñu brơi hĕ, diñu hmâo brơi hĕ, ƀiădah djơ̆ msĕ si tui hloi tơlơi phiăn, anŭn anai jing lĕ diñu hmâo hmâo dưi khư̆ mơgang ôh kơ tơlơi đaŏ. Tơdah nơ̆ng dŏ drơi ngă tơlơi đaŏ anŭn lĕ msĕ si lĕ ñu ảnh hưởng đến an ninh quốc gia, mơ̆ dah lĕ trật tự, an ninh trật tự, ảnh hưởng kơ mơnuih mơkăn. Msĕ si lĕ ảnh hưởng kơ mơnuih mơkăn si ngă, msĕ si drơi ƀĭ kơƀĭn djơ̆ mơ̆ drơi pŏk lua, drơi găt, drơi gin msĕ si lĕ đaŏ, añ pĕl lĕ Hồi giáo, mơ̆ dah snei si. Mơnuih mơkăn ngă hmâo păt ôh, anŭn anai jing msĕ si drơi ñu bị hạn chế. Tal dua, msĕ si drơi hưn tơlơi mrâo mrang jăk tơpul drơi pi dŏ ti krah lăn dơ̆ng, drơi tụ tập, drơi tụ họp. Anŭn anai jing msĕ si lĕ pi kơđăl hĕ lăn anŭn arăng dưi dưi rô hyu. Anŭn anai jing lĕ arăng pĕl lĕ soh. Mơ̆ dah lĕ drơi pi mơgôp kơƀĭn mơgiăm msĕ si anŏ arăng hriăm arăng pĕl lĕ dưm phao kơtuang djơ̆ mơ̆ anŭn pĕl lĕ anŏ quân sự, anŏ quân đội. Anŭn anai jing lĕ drơi ngă tơ anŭn, anŭn tơlơi ƀĭ kơƀĭn tơ anŭn. Anŭn anai jing msĕ si ñu kăm, djơ̆. Ƀiădah lĕ drơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai tơ dŏ sang drơi si anŭn drơi čang ngă hĕ ayŏng amai adơi ah. Ƀiădah lĕ hmâo hmâo soh tơlơi anŭn. Anŭn anai jing lĕ kơnuk kơna, ñu pĕl lĕ chính quyền địa phương, mơ̆ dah lĕ chủ tịch địa phương, mơ̆ dah lĕ công an địa phương. Anŭn anai jing msĕ si tơlơi diñu laĭ drơi ngă anŭn lĕ soh. Anŭn lĕ jing hmâo hmâo soh ayŏng amai adơi ah. Diñu pô soh. Anŭn anai jing lĕ diñu hmâo hmâo thâo tơlơi phiăn ñu pĕl lĕ hiến pháp drơi ôh. Tơdah diñu hmâo thâo hiến pháp brơi diñu lŏ wĭt đŏk hlăm kơdrêč pĕl 23. Anŭn anai jing msĕ si lĕ kơ tơlơi găr, kơ tơlơi đaŏ. Anŭn anai jing tơlơi phiăn Việt Nam anai, mơ̆ djơ̆ kâo dŏ laĭ či ƀuah mơ̆ hŏng mơ̆ gơ̆ ôh. Hlăm tơlơi phiăn, hlăm dua, ñu, chương 23 mơ̆ dah 24. Anŭn anai jing msĕ si sa tơlơi kơjăp. Snăn, anŭn anai jing lĕ tơlơi drơi ƀuh tơ anai, ayŏng amai adơi ah. Kâo kơ jih jang drơi. Hơdơr wah lač nanao kơ jih jang ayŏng adơi pơtŭk sang krư̆, laih anŭn kơ jih jang mơnuih mă bruă msĕ si MSFJ anai. Anŭn anai jing mrâo kơ anai, anŭn anai jing lĕ laih tơlơi ƀĭ kơƀĭn anai. Tơlơi kâo blŭ, kâo hưn dah kơ jih jang ayŏng adơi drơi, anŭn anai jing kơnuk kơna ñu ăl ngăn snăk yơh, diñu yua, êpul diñu msĕ si ñu pĕl lĕ về vấn đề an ninh mạng, anŭn anai jing msĕ si diñu báo cáo video kâo blŭ anŭn hmâo hmâo soh ôh, ƀiădah lĕ diñu báo cáo, diñu ƀu čang ƀu mtlưh Facebook kâo diñu mơ̆ čang ôh, tơlơi kâo blŭ anai, kơ jih jang ayŏng adơi tui hmư̆, jih jang ayŏng adơi tui thâo. Anŭn anai, tơlơi diñu ăl ngăn ñu dĭ mĭ ma. Ƀiădah anŭn jih jang ayŏng amai adơi ah. Anŭn anai jing lĕ wơ̆t diñu, arăng pĕl lĕ diñu hủy dih mơ̆, arăng pĕl lĕ YouTube kâo, anŭn kâo jih jang drơi. Tơdah kâo mkra YouTube mrâo anai, kâo jih jang drơi, drơi theo dõi lĕ kâo jih jang drơi subscribe, jih jang ayŏng amai adơi hŏ. Anŭn anai čang brơi lŏ bi lal hĭn. Diñu kơđăl sa Face, mơ̆ dah lĕ YouTube kâo, anŭn anai jing kâo srăng mkra êma, srăng mkra 10, kâo lŏ bi mđĭ kơjar bi lal, lu anai jai. Anŭn anai jing lĕ hmâo hmâo mdơi ôh ai, jih jang kâo srăng hưn dah kơ jih jang drơi, jih jang bruă kâo ngă. Anŭn anai jih jang ayŏng adơi ah, ih thâo laih, jih jang tơlơi kâo ngă anŭn, kâo blŭ kâo lač anŭn, anŭn jing kâo srăng ngă sĭt. Anŭn anai jing lĕ kâo dêh kâo mơ̆ duah ih ƀuah, kâo mơ̆ duah lač phuah phuah. Kăn kâo duah blŭ luar kơ kơnuk kơna lĕ mơ̆, ƀiădah nơ̆ng dŏ tơlơi kâo ngă anŭn, jing msĕ si sa tơlơi djŏ, tơlơi dŏng kơ jih jang ayŏng adơi drơi dŏ pơ sang krư̆, tơlơi dŏng kơ jih jang ayŏng adơi drơi dŏ hlăm tơlơi dleh kơnap ti lăn dap kơngư dih. Laih anŭn lĕ msĕ si lĕ tơlơi ƀĭ kơƀĭn mrâo hrơi anai anŭn. Hlăm laih lĕ tơlơi ƀĭ kơƀĭn hlăm hrơi dua tlâo anŭn. Anŭn anai jing hrơi, ñu pĕl lĕ ngày mùng 4, anŭn anai jing lĕ ngày mùng 4, ngày mùng 5. Anŭn anai jing msĕ si kâo hmâo tơlơi, ngày mùng 4 anŭn. Anŭn anai jing msĕ si kâo hmâo tơlơi ƀĭ kơƀĭn hŏng user hlăm adŭ mă bruă diñu, sang mă bruă diñu ñu pĕl lĕ văn phòng diñu. Anŭn anai jing kâo dưi mơtum, hưn dah tơlơi arăng ngă jhat kơ Y Quynh, hưn dah tơlơi arăng ngă jhat kơ ană ƀuôn sang drơi, laih anŭn hưn dah tơlơi dleh kơnap ayŏng amai adơi drơi dŏ ti lăn, pĕl lĕ čar Siam dih, ta Thái, Thái Lan dih, anŭn anai jing lĕ ƀô̆ hŏng tơlơi huĭ hyưt. Anŭn anai jing lĕ arăng kâo ƀuh sa tơlơi yôm phăn ih dĭ mĭ ma, anŭn anai jing arăng quan tâm snăk kơ ană ƀuôn sang drơi ti Thái Lan msĕ mơ̆. Anŭn anai jing lĕ hlăm hrơi pơ anăp dih, anŭn anai jing msĕ si hmâo kơnuk kơna Mi arăng srăng nao čuă ti lăn dap kơngư drơi, ayŏng amai adơi ah. Anŭn anai jing kăp dlăng ih, kâo mơ̆ hmâo luar, kâo mơ̆ duah mčeh ôh, arăng srăng nao, arăng srăng dlăng, arăng srăng iêp ba Y Quynh msĕ mơ̆, ayŏng amai adơi ah. Anŭn anai jing drơi thâo dŏ pơ sang krư̆ arăng čăm biêng, anŭn anai jing msĕ si tơlơi mlŏ hngah ôh. Ƀiădah lĕ drei wah lač kơ Aê Diê kiă kriê ayŏng adei drei. Đăm brei diñu čăm biêng ôh. Brei diñu hmâo bĕ tlei mĭn msĕ si jing mnuih. Anăn anei jing tlei mĭn ƀai msĕ si pia lĕ êgao hĭn kơ hlô mnơ̆ng anăn, anăn anei jing drei ƀuh lĕ. Drei amâo djŏ ôh drei ƀuh lĕ. Knŭk kna arăng pia anôk drei knang, anôk drei jưh. Arăng pia lĕ dưi mgang drei. Dơ̆ng mơ̆ng tlei jhat yơh mơh. Ƀiădah lĕ knŭk kna anôk kbiă tlei jhat. Ngă lŏ ngă jhat kơ ană ƀuôn sang drei. Anăn anei jing drei ƀuh sa tlei ênguôt êdi amĭ ama drei dôk hdĭp hlăm lăn ala anei. Ƀiădah lĕ si ngă tlei čang hmăng prŏng êdi amĭ ama kơ jih jang ayŏng amai adei drei. Anăn anei jing msĕ si tlei đăo. Yơh, tlei čang hmăng prŏng êdi amĭ ama kơ jih jang drei. Tơdah drei amâo mâo arăng pia msĕ si lĕ tlei đăo anăn. Anăn anei jing lĕ drei amâo mâo tlei arăng pia lĕ tlei dưi yơh ai. Ƀiădah tlei đăo anăn yơh, tlei yuôm bhăn êdi amĭ ama. Anăn anei jing lĕ drei amâo mâo êbat êjan ôh jih jang ayŏng amai adei ah, ti tluôn drei, anăn anei jing lĕ srăng mâo êtuh êbâo arăng pia lĕ sang kƀĭn. Ti tluôn drei dôk wah lač kơ kâo, lŏ kơ jih jang drei. Anăn anei jing lĕ đăm drei bi mĭn ôh, drei êbat nao hjăn hlăm jih êlan drei arăng pia lĕ hdĭp anei. Anăn anei jing tlei čang hmăng prŏng êdi amĭ ama drei, anăn anei jing lĕ ƀuôn ala mtao Aê Diê, tlei bi mtlaih, tlei hdĭp hlŏng lar. Anăn anei jing lĕ drei thâo tlei kpă ênuah, tlei kpă ênuah Aê Diê êlâo hĭn, anăn kơ jing drei dưi đru ană ƀuôn sang drei hŏng tlei kpă ênuah, drei ƀuh Aê Diê khăp kơ drei, drei ngă kơ jih jang ayŏng adei drei msĕ snăn mơh. Snăn anăn anei jing lĕ drei ƀuh anei knŭk kna ñu amâo mâo djŏ ñu ngă arăng pia lĕ diñu pô ôh anei, diñu yua phung jhat măk ƀai, diñu yua wăt phung sang kƀĭn, ñu pia Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam amâodah lĕ miền Bắc. Anăn anei diñu mâo, pô amâo mâo lač ôh hŏ, jih jang khua pô mtô jing soh. Ƀiădah lĕ lu hĭ anei lĕ, arăng pia lĕ khua pô mtô lĕ diñu lĕ bŭt hŏng knŭk kna leh. Arăng pia lĕ tơdah drei ƀuh tlei djŏ mơh drei amâo ngă ôh, drei tăm lŏ bình luận ôh, drei lač lĕ anei jing knŭk kna ñu ĕp kâo, amâodah lĕ knŭk kna snei sĭt. Tơdah drei jing sa čô mnuih mă bruă kơ Aê Diê lĕ drei dưi thâo răng, drei dưi thâo hngah, tlei anăn ai drei phải trả giá, drei čŏng trả giá kơ. Si ngă, arăng pia lĕ drei ƀuh ênuk đưm Phaolô, amâodah lĕ phung ƀing kna Khua Yang Yêsu, wăt Khua Yang Yêsu, yŭ săn sem mlei, jing lĕ amâo ngă bruă jhat ôh. Ƀiădah si ngă drei lĕ drei jing khua pô mtô, ƀiădah lĕ drei dôk dơ̆ng, drei lŏ ngă jhat kơ ană ƀuôn sang drei, anăn anei jing lĕ sa tlei amâo djŏ drei ƀuh tlă leh jih tlei anăn ai. Anăn, si ngă drei amâo mâo čŏng chịu hy sinh ôh kơ arăng pia lĕ. Drei amâo lač ôh tlei hy sinh anei drei nao hlăm tlei djiê tlei hư ôh. Nŏng drei hngah đôč. Ƀiădah lĕ drei ƀuh tlei djŏ, tlei Aê Diê, tlei knuah kpă ênuah ênô Aê Diê brei kơ drei. Ƀiădah drei ka čŏng, arăng pia lĕ tŭ ư mơh. Drei lŏ đĭ pơ truyền hình, drei lŏ blŭ brei kơ knŭk kna lŏ ngă jhat kơ ană ƀuôn sang drei. Anăn anei jing msĕ si sa tlei ênguôt. Anăn anei jing đăm drei lĕ pia lĕ lŏ, arăng pia lĕ biện luận kơ drei pô. No excuse ñu pia lĕ Mi ñu lač. Anăn anei jing lĕ drei ƀuh. Drei đăm čhĭ ôh, arăng pia lĕ ayŏng adei drei hŏng ênoh ênưih. Drei tăm bi mdjiê ôh ană ƀuôn sang drei. Ơ ayŏng amai adei, jih jang mnơ̆ng drei ngă anei, anăn jing msĕ si sa tlei djŏ, tlei găr kơ ană mnuih. Anăn anei jing lĕ drei ngă hŏng tlei, arăng pia sĭt, tlei kpă, drei amâo mâo tlei huĭ ôh ai. Anăn anei jing lĕ knŭk kna lu yơh, arăng pia lĕ hdră mnêč ñu čiăng ngă jhat kơ drei. Anăn anei jing lĕ drei jih jang mnơ̆ng drei ngă anei, amâo djŏ drei tlei drei čiăng bi kdơ̆ng ôh. Ƀiădah tlei drei čiăng bi hưn mdah tlei arăng ngă jhat. Anăn anei jing lĕ čiăng brei drei dưi dơ̆ng nanao. Tơdah knŭk kna ñu ngă jăk, drei hưn tlei diñu ngă jăk mơh ƀu djơ̆. Diñu ngă jhat, drei lač diñu ngă jhat mơh. Anăn anei jing drei amâo mâo blŭ luar, amâo duah blŭ mčeh ôh. Snăn kâo mni lač jăk ơ jih jang ayŏng amai adei ah, tơ ih dưi mđing dlăng leh hdră mđung rup anei. Anăn anei jing lĕ kâo čang hmăng mơh, kâo dưi lŏ mkra lu video pơ hdră pơ anăp anei. Anăn anei čang hmăng drei mâo dŏ drei dưi dlăng, dŏ drei mâo iâu arăng pia lĕ mdah.